¿Alguna vez has sentido dolor de cabeza al despertarte por la mañana o dolor en la mandíbula? Es posible que estés sufriendo de bruxismo, un trastorno que afecta a muchas personas y que consiste en el rechinamiento o apretamiento de dientes. Por eso no te vayas, porque en este video vamos a hablar sobre el bruxismo, sus causas y cómo tratarlo. Al final del video te enseñaré la mejor estrategia para combatir el bruxismo de forma natural. Recuerda darle me gusta a este video y suscribirte a nuestro canal activando la campanita para que puedas seguir disfrutando de más videos como este. Por fin puedes descubrir por qué tu mandíbula sufre tanto y por qué tus dientes parecen estar sufriendo un ataque constante. El bruxismo, ese enemigo silencioso que se esconde detrás de tus dientes, es causado por varios factores. ¿Te imaginas que el estrés y la ansiedad son como dos villanos malvados que están tratando de aplastar tus mandíbulas con sus poderosas manos? Pues eso es lo que está sucediendo. El estrés y la ansiedad pueden causar tensión en los músculos de la mandíbula y la cara, lo que lleva al rechinamiento de dientes. ¿Y qué pasa cuando tus dientes no encajan adecuadamente? Es como si estuvieran luchando entre sí en una pelea de boxeo, causando desgaste y dolor en tus dientes y articulaciones de tu mandíbula. ¿Tienes problemas para dormir por la noche? El bruxismo nocturno a menudo está relacionado con problemas de sueño como la apnea del sueño y el síndrome de piernas inquietas. Es como si tu cuerpo estuviera luchando contra el sueño y tu mandíbula se uniera a la batalla. ¿Te gusta tomar un trago o dos de más? El consumo excesivo de drogas y alcohol puede aumentar la probabilidad de bruxismo. Es como si estuvieras dando a tus dientes una licencia para pelear. ¿Te gusta cepillarte los dientes con mucha intensidad? El cepillado de dientes con una técnica inadecuada o con una presión excesiva puede desarrollar el bruxismo. Es como si estuvieras castigando a tus dientes por estar sucios. En algunos casos el bruxismo puede ser causado por un componente genético. Es como si tu familia te hubiera pasado una herencia muy especial. Pero no te preocupes, existen maneras de prevenir y tratar el bruxismo. Es hora de poner fin a la guerra entre tus dientes y tu mandíbula. Aquí te dejo 6 consejos y estrategias para controlar el bruxismo. Número 1. Practicar la relajación. La tensión muscular y el estrés son dos de los factores que más contribuyen al bruxismo. Por eso, es importante dedicar unos minutos al día a la relajación, ya sea mediante técnicas de respiración profunda, yoga o simplemente descansando. 2. Evitar el consumo de estimulantes. El café, el té, el alcohol o las bebidas con cafeína pueden aumentar la tensión en el cuerpo y, por lo tanto, agravar el bruxismo. Trata de limitar su consumo o evitarlo por completo. 3. Ajustar la postura durante el sueño. Una mala postura al dormir puede aumentar la tensión en la mandíbula y el cuello, lo que puede desencadenar el bruxismo. Por eso, es importante usar una almohada adecuada y mantener una postura neutral durante el sueño. 4. Usar una protección dental. Si sufres de bruxismo, es recomendable usar una guarda dental para proteger tus dientes y mandíbula mientras duermes. Esto ayudará a prevenir daños en los dientes y aliviar la tensión en la mandíbula. 5. Ejercitar la mandíbula. Realiza ejercicios de estiramiento y fortalecimiento de la mandíbula para mejorar su movilidad y reducir la tensión en la zona. Estos ejercicios incluyen la apertura y cierre de la boca, la masticación de chicles sin azúcar, y la aplicación de una pequeña presión sobre los dientes con los dedos. 6. Consultar con un profesional. Si el bruxismo es persistente o está causando daños en tus dientes o mandíbula, es recomendable consultar con un dentista o un especialista en trastornos de la masticación. Ellos podrán ofrecerte un tratamiento personalizado para controlar y tratar el bruxismo. Y como una estrategia extra, te recomendamos probar el yoga facial, ya que es una técnica que ayuda a relajar los músculos de la mandíbula y a reducir el estrés, lo que puede ayudar a prevenir el bruxismo. En este programa aprenderás ejercicios y técnicas específicas para fortalecer y relajar los músculos de la mandíbula, mejorar la postura de la cabeza y cuello, y reducir el estrés. También aprenderás sobre la importancia del drenaje linfático y cómo puede ayudar a reducir la inflamación y mejorar la salud de la piel. Inscribirse es muy sencillo, solo necesitas visitar la página web que se encuentra en la descripción de este video y seguir las instrucciones para completar el proceso de inscripción. Una vez inscrito, tendrás acceso al curso en línea y podrás comenzar a aprender y practicar las técnicas de yoga facial y drenaje linfático en cualquier momento y desde cualquier lugar. Además,
El programa cuenta con una serie de videos tutoriales y una guía de ejercicios paso a paso para que puedas seguir el ritmo y asegurarte de estar realizando los ejercicios correctamente. También tendrás acceso a una comunidad de estudiantes donde podrás compartir tus progresos y preguntar dudas. No pierdas esta oportunidad de mejorar tu salud bucal y reducir el estrés con nuestro curso de yoga facial. Inscríbete hoy mismo y comienza a sentir la diferencia.